សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា ពិធីពុទ្ធាភិសេក សូមអនុមោទនា សាធុ បរិស័ទទាំងអស់តាំងចិត្តជ្រះថ្លា ធ្វើនៅពិធីពុទ្ធាភិសេក ដើម្បីបានបុណ្យបានកុសលគ្រប់គ្រប់គ្នា សូមអនុមោទនា សាធុ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phassa, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavantu. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti avijjāya tveva asesavirāganirodhaṃ saṅkhāranirodho viññāṇanirodho viññāṇanirodho nāmarūpanirodho nāmarūpanirodho saḷāyatananirodho saḷāyatananirodho phassanirodho phassanirodho vedanānirodho vedanānirodho taṇhānirodho taṇhānirodho upādānanirodho upādānanirodho bhavanirodho